Puncak upacara Pitra Yadnya Ngaben Masal Desa Adat Jimbaran ring warsane puniki kamargiang ring Setra Agung Desa irika. Bendesa Adat Jimbaran Made Budiarta ngaturang suksema majeng samian krama Desa Adat Jimbaran miwah Pemkab Badung mawinan pamargin upacara prasida mamargi antar labda karya. Saking semeng krama Desa Adat Jimbaran sampun ngosekin bale pangorong utawi piadnyan sajeroning ngamargiang upacara nedunang adegan sane jagi kairing ka Setra Agung Desa Adat Jimbaran. Manggala karya upacara Pitra Yadnya ngaben lan nyekah masal kaping lima Desa Adat Jimbaran Wayan Mulyawan maosang, pucak karya ngaben wantah kadulurin antuk nedunang adegan ring pangorong nglantur mamargi mapaed ngurus Setra Agung Desa Adat Jimbaran. Wau raris kamargiang pangesengan. Sadurung punika taler kamargiang pula-pali upacara olih suang-suang penatahan sane akehipun 52 penatahan ngaben. Pamargin upacara kalanturang antuk pepaedan ka segara sajeroning pamargin nglebok. Nglebok kamargiang antuk masrana 10 jukung fiber saha maprakanti sareng kelompok nelayan, Polair, Basarnas miwah Balawista. Nika kalanturang nglebok ka segara. Nika tiang sampun nyagiang nika 30 jukung fiber, nika tiang sampun koordinasi sareng kelompok-kelompok nelayan saking Jimbaran. Taler tiang sampun berkoordinasi sareng pengamanan inggihan punika saking Polairud, Basarnas lan Balawista sane sampun suratan titiang sami nggih. Dumugi pamargi puncak karya pangabenan ring Desa Adat Jimbaran puniki sane kaping lima puniki mamargi antar lan nemu sidaning don. Bendesa Adat Jimbaran Made Budiarta ngaptiang, yadnya sane sampun kamargiang saking pangawit kantos puput, prasida mamargi antar labda karya. Pinaka pamucuk adat ring Desa Adat Jimbaran, ngaturang suksmaning manah majeng samian krama Desa Adat Jimbaran, pamekas ring sekaa sawa wiadin sekaa sekah, sane mawit saking suang-suang penatahan sane wenten ring Desa Adat Jimbaran. Pamargin yadnya kaaptiang prasida mamargi antar labda karya. Majeng upacara nyekah jagi kamargiang ring tanggal 11 Agustus sane jagi rauh. Pinaka pangayah Bendesa Adat Jimbaran. Nah, banget ngaturang suksmaning manah ring krama Desa Adat Jimbaran, pamekasne sekaa sawa, sekaa sekah, sane mawit saking suang-suang penatahan sane wenten ring Desa Adat Jimbaran. Nah, dumugi yadnya puniki mamargi antar lan rahayu. Suksmaning manah taler katur ring Pemerintah Kabupaten Badung antuk wantuan sane sampun kaicen, pamekas prabea 1,9 miliar rupiah. Dane ngaptiang mangda Pemkab Badung setata urati majeng lembaga adat, mawinan sida ngirangin tetegenan kahuripan krama, pamekas ri sajeroning ngamargiang yadnya, pamargin adat wiadin budaya. Ring Desa Adat Jimbaran puniki kawantu antuk paridana saking pemerintah sane katahnyane 1,9 miliar punika, dumugi Pemerintah Kabupaten Badung tetep komit konsisten ngwantu desa adat puniki. Nah, tetujuane krama ring Desa Adat Jimbaran puniki pamekasne mangda prasida danganan utawi diringankan beban napi wastane krama ring Desa Adat Jimbaran puniki. Pucak karya ngaben masal Desa Adat Jimbaran ring warsane puniki kapuput antuk tigang diri sulinggih, minakadi Ida Pedanda Simpengan Manuaba Griya Buduk Mengwi, Ida Resi Agung Dawan saking Griya Dawan Jimbaran. Sufiatna, Bali.